Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт еиҿнакааз акомплекстә експедициа жәытәрахь ухьанарԥшуеит, избан акәзар, аҵарауааи аспирантцәеи иҭырҵаауа ахырхарҭақәа иреиуоуп афольклор, аетнологиа, аԥсуа бызшәеи аҭоурыхи. Дара ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭак ҟарҵоит аҭыԥантәи абыргцәа. Аекспедициа алахәылацәа гәыԥ-гәыԥла рыҽшаны аусура иаҿуп. Дара иазгәарҭоит сынтәа аҭҵаарақәа иахьынтә ирылагаз Аҷандареи уажәы аекспедициа ахьымҩаԥысуа Абгархықәи ақыҭақәа рҿы акыр азҿлымҳара зуҭаша аматериалқәа шеизыргахьоу. Ҳара иахьа Абгархықә ҳаҟоуп, аха ҳара ашьаҭа ахьаҳкыз Аҷандароуп. Зтрадициагьы еиқәзырханы иаазго қыҭаны иаабеит. Ажәабжьҳәаҩцәа дуцәагьы рымоуп. Ирымазду аҿаргьы, ркультурагьы, ртрадициагьы, рныҳәарақәагьы акызаҵәык убра ҳгәы ихьызшәа Аԥсны зегьы азы ипроблемоуп азы исымҳәар сгәы иауӡом. Аҿар иахьа 30 инарҭысны 55 шықәса иҟоу рыбжьара 220-ҩык аҭаацәара иалымлаӡацт. Абгархықә ҳааижьҭеи ушьҭа хымшҟа ҵуеит, иарбанзаалакгьы ҵахарак ҳамаӡам. Ианаҳҵо аматериалқәа даараӡа ирацәоуп. Ицәыргатәу ажәлар, аҭоурыхҭҵааҩцәа, афольклористцәа, аетнологцәа, аԥсуара, убри даараӡа акырӡа аҵанакуан, абра хшыҩзышьҭра ҳҭоит. Еиуеиԥшым аҟәшақәа рҟынтәи ара аҭҵаарақәа мҩаԥызго аҵарауаа зыҿцәажәо абыргцәа еиҭарҳәоит аԥсуаа жәытә иныҟәыргоз аҵасқәеи ақьабзқәеи ртәы, урҭ рҟынтәи иахьа уажәраанӡа зеиқәырхара алыршахаз, ҳмилаҭ зынӡа ирцәыӡыз. Иара убас иазааҭгылеит ашьха ихалаз ауаҩы ихы мҩаԥигалар шахәҭоу, ирылацәажәоит ашәарыцара иацу акәамаҵамақәагьы. Уԥсы цәгьамхароуп ашәарыцараҿы. Иузааго, иуԥхасҭахо акәац, ари ҳара анхацәа иаҳмааӡаӡеит, анцәа иааӡеит, абна иааӡеит. Дара рхала иааӡоуп, уԥсы цәгьаханы ашәарах иузаамго уаҟәын ашьра, иҵасым, игәнаҳароуп. Иазгәаҭатәуп аҵарауаа акыр ишазҿлымҳау аԥсуа ныҳәарақәа рымҩаԥгашьа иадҳәалоу азҵаарақәагьы. Уи анаҩсгьы дара зыҿцәажәо абыргцәа еиҭарҳәоит ахшыҩҵак ду змоу еиуеиԥшым аҳәамҭақәа. Аганахь иаанымхеит ақыҭа аҭоурыхгьы. Ажәакала, аекспедициа иамҽханакуа атемақәа рацәоуп. Иҟоуп убыс еиԥш иҿыцу ажанрқәа ацәырҵуеит алаф. Ҳаибашьраан иҿиаз, ҳаибашьра ашьҭахь иҿиаз агәылеи-гәылеи рыбжьара дара еихлафны еибырҳәо, аха ахшыҩҵак змоу афилософиатә ҵак аазырԥшуа, хымԥада ус иҟоу анҵатәуп. Нарҭаа репос иазкны хәыҷык угәы ихьызшьуа ҟалеит, избанзар, уи акьыԥхь ианылаз анаҩс иҿыцу ҿиаӡом, аха жанрк даҽа жанрк ала изыԥсахуа, ажәаԥҟа, ацуфар, аҭәҳәақәа еиқәханы иҟоуп. Уи акәамаҵамарақәа здыруа аԥсуа қыҭақәа рҟны анцәа иџьшьаны, иахьа ҳахьыҟоу Абӷархықә ақыҭаҟны абыргцәа бзиақәа жәытәла икамыршәкәа иаазго, ауаа аӡәи-аӡәи еихӡыӡаауа, ҳаҭырла, патула рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа неимда-ааимдо, абиԥарақәа иддырҵо, убри иахьа ҳҵарауаа ианырҵоит. Араион, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, избанзар, иахьакәзаалакгьы хаҵгыла ҳарҭеит, иахьакәзаалак ҳдырманшәалт аус аиҿкаараҿы. Аҵарауаа имҩаԥырго аҭҵаарақәа раан изыҿцәажәо акамера ала иҭырхуеит, ирҳәо зегьы анырҵоит, анаҩс еизырго аматериалқәа ркьыԥхьра азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.